KC Jameson Timung Arotum Dr. Gyananda Barman Guwahati Cotton University Professor Aphan Difu Police Station along Lamhoi Kipida. Prime Minister Narendra Modi Karbi along Kibang Je Pathak APHL se asong ame phujai kathar pen ke kham khidun. Dolamara Kardik Lekthiara Drongisi Thurpak Towar Kasila. Kardom, Pini Karbi Prime Time along Penili, Samira Singh Joy Indicator P, non Birtang Tompen Arjekta. Jangmi Puni Pai Krehiniani, Difugo Boys Patua Klamalong, Tribal Conference Kapado Hut Piranke Tumangno, Dr. Gyananda Barman Pen, Kaning Jipon, Amithanganim Chiosi, Kaprekanim Mate Dhorom Kirim Donatumki, STS Chetoklong Lilorapen, Karbiang Long Autonomous Council along Tami, Election Turdunong Lilupu, Kaning Jipon Aputak, KSC Jameson Timungarotum, Chokchi Pujonglon Si, Difu Police Station along Lamhoi Pidam Derlo. First of all, we thank you all the media friends for coming and taking this news bite. Well, we are all aware that yesterday, that is on 12th April 2022, a tribal conference was held at Difu Government Boys Higher Secondary School playground. And in that tribal conference, we are aware that a person named called Gyananda Barman have came as a guest and gave provocative speeches that lead to the hurting the sentiments of the tribal peoples of Karbi Anglong, and for making such provocative statement and remarks on the tribal conference. Today, we the Karbi Student Associations are taking an initiative to register an FIR against Mr. Gyananda Barman for making provocative and unconstitutional remarks on the tribal conference. We would like to ask Mr. Gyananda Barman, how dare he talks about the rights, he talks about a scheduled tribe. He is a man from Aryan race, and how dare he talk about the scheduled tribe, or how dare he talks about the rights of the tribal people. He doesn't have the constitutional rights, and he doesn't have the legal rights to give his comment, to give his remarks on the scheduled tribe. So we vehemently condemn his statement, and we would like to appeal to the government to terminate his job as professor of the Cotton University. We, the Karbi Student Association, will never accept such kind of professor who spread hatreds among the tribals brothers, among the scheduled tribe community. We don't need such kind of professors. Instead, we feel pity for those students who teach them, who are under his teaching. We don't need such kind of teachers. We don't need such kind of professors who don't respect the sentiments, of the scheduled tribe peoples. So for that reason, we appeal to the Karbi Anglong Autonomous Council and to the government of Assam to terminate his job and to suspend him forever. We don't need such kind of professor. And lastly, we appeal to the Assam police to take severe actions against this person. If Assam police fail to take any stringent actions against this person, then Karbi Student Associations will be compelled to take. Acha kating la non nitum LDO lumbajong development organization la nitum tambe hong nang banang kong london son institution itu mar lenga khaipan Karbi Anglong wang si nang lang plot pen la puson alam the kaning je bormon alang li professor pu inut ka chekro lason helom marlam kaning je od adur itum STH afan narkan jet nang lang rop pen lason lam the alang li kaning je kupia pot lo bini son bini itum dat cisong nang kong lo cisong saya tahu de la so alam aku itum arju masih ni la puson itum hanangi pu kopi am kamathasi alang li kaning je puma hola so munit la so munit phanke alang li sakuris tambi chodet nei kali pulote alang li non prap chen de Karbi Anglong arat is lape mate STH pu atuma phan alang li dia chohang vek nang pu chohang he pulote nitum dapu doklebi kali nitum ing tonte nitum andulon tambe dowek gi itu lasinon prang aku ke bang
jilang ar di tambe lapuson organisation do antu honang ke bari phansi ditung cisik bom lo lasi prang ke bayi lang ar prabjin pen STH la pen Karbeng long ham wang si alang li dia nang cho hang vek nangi lalu organisation me APHL siasong may pujay kathar pen India Prime Minister Narendra Modi Karbi anglong kibang hut inglong aso khai tumki chitong dundedet nang chipusi ningje po Karbi anglong along non Karbi anglong autonomous council kilik katebok herajok a political party tin atum tami radamai pi ke padopon chimid me pin tanglo lason si APHL siasong tum tami chirok to gamai ni jang Karbi anglong jengkha hi thialong me padopon May along Pinang an Arad BJP lapin ASC klembang photum APHL siasong along chipa ogdun. Chirok toga may kang ni ponahut kachitong dun APHL siasong amay pujay kathar Bikrom Hansi ang tong inti kathar kursing timung Samson Tiron lapin Pinang an asong japua song japiatum chitong dun. Perangkia tum karju kapado hut jai kathar kanije pon non India Prime Minister Narendra Modi Karbi anglong along kewang jia hut Karbi atum mate keso tum chitong dun dedet nangji atheke Prime Minister kewang ke Karbi anglong ara pharman lek kewang ji kali lapen Karbi ara kar I pachum pithekte Karbi anglong autonomous council CM Tuliram Ronghang RSS atum pen chilang si dhoromalan pen kheyang bong kapachar bojia BDC claim pon thurong pusi perangkia nuk thar pachinido Prime Minister ke wang ke abinong ke mesen pusi pu dunang jia potlo seta non mesen pu ke pu duno dak athe bang ke alang litum hala long recap la BJP tong ka chojor hedi la nangka declare ye phansi ke wang laki hala bongo sena to phan athema non nang ki sunjita bongo sena to mangbo Karbi anglong ke aprang hot ke amat don pharup flira don phokep a bongo sena bongali tomphan bongali hindu tomphan hadak wan manang pe do hublo amat Karbi to man phlung lap lo hada amat rong kut puta lapen loring thepi puta non ke amen war chorlo non ke uttor borbil pusi bang bongali lam men siki pu bangke a school ta bina pani higher secondary school po hada bongali medium halada lapen halatum non ke ataun ta bharia ke thi hada ke dipho parta hormu ador ke kom thu hada manga ga cheplang thu haladak la bongo bhumi a rajdhani nang ke som ye phansi ke wang la ke la pen la long recap ke che tom han ki pi ke number 1 ke la uttor borbil lo bongali atom phan lu ki puja phansi alang litum la Narendra Modi ke wang Yong si alang li Karbi atom phan inglong ara tom phan inghon pute alang li ha sing ha son he jodi halal inglong po ang song he haladak nang sun tamele alang li gupi pasi unede bang British tum 1942 ningkan Farukri sirke rapli kebra hinia ningkan si la haladak British atum aeroplane ki sun dia phan haladak airfield silam etlu haladak nang sun tamele pipo nang sun sede alang li Karbi atum lapen kuki atum angbong piapot nang sun sedet alang li bongali atum angbong nang sun rong piapot lo la sini li tum kachini ke la ke Karbi atum phan leke wang kali Karbi atum phan nang pi virgia phan Karbi adet ke chi atum phan ke Georgia phan si alang li ta ke wang la posi la ke Karbi atum lapen inglong ratum ke jongsi Karbi atum anta inglong ratum anta amethanga det ching hon bulotente prime minister aling kalilu dun dedet masilu son thak si bang bj bang AAP atum ta Punjabi atum ta dun dedet logente la prime minister ke damal along Chandigarh beteta la son thak si ilitum ta la punang po jongsi emethanga det ching hon bulotante politics walam kalilu laki ki dun pulote lake kache kroy dun lu haladak le ki dun pulote la long recap ke chia tum han kacho jor ke kache kroy dun lo lake justice status neng thane je pu labang sobra APS rasin go pelo minority pulote lake minority nili tum ke Christian tum dake ni tum minority pura chi pu pede ke ho nil tum mange Christian ni tum ke Karbi pusi jase met chi pu ke di ধর্ম আলাম le kaplek aprek la posi minority phan ing than non buke ladak constitution long law long pupe la pen court amata kroi kri lage un e lage la thang da li lage itum la Karbi tum non APHLC pen ke claim 6 schedule ing tang lo
la pen ke autonomous state ta ke longji ni litum le claim bom lo te la ka pe long le de ji la pen siksidul ka pang tang te det ra la tuliram rong hang atum hei alang litum la ke chia dum phan sakori contract ka chu yor long bom ji aphan al ahawar long ri ka chu yor long bom ji aphan si alang litum la APHL si aphan kapi run ji aphan si la ke claim la ke tribal tum bong pachu hang pachu bong ju ji aphan chot la tribal tum Karbi tum bong ke thak ji aphan si la ke claim na ke Ziri Condemning pen Edward Tiso report Karbi News. Pirthea long isi kinang sot nayang bong pen tuwar tami isi lo. Jongsi kedam kewang aphan tuwar mesen avi pluti kyong dung kisung chetong nang kok titi. La songsi kisu kun e pen danglok hormu hortar kipon kewanta katura dukok titi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong atokanuk pachingthur ponchipura radaphan aphong lamchak pilo bonta nonanta ongdung hawar longki kachingthur asai muk kili damji ke aphira lamlo arling ki thetum kili lipinadim ta dola Lakhain koira trok Dwarbagri MEC constituency ke parlu dolamara angkang pi kartik lekthierong atum pinso atum an thurpaksi towar kachesalampo Alang litum pen labang so towar kasilam nang koklake kitamtang Congress kachari hut job card amen pen claim chot anvelo non parivartan asorkar hut ke claim dam de derlo la so joksi sai jokji rong isi thurpak pen towar chesalam nang koklu pusi alang litum pen ningje po Lasi non parivartan asorkar hut mesen towar nangsilam pitha pusi haladak arara tumpen CM Dr. Tuliram rong hangaphan kachuningri padhupo ahok lo nilitum labangso kardiglek thepen difuluan labangso towar bangke nilitum kai sitame kidam ver kibang ver atowar lo lapen barikhap angbong sitame jonghe alwe jang jonghe vecheng sitame nilitum ke labangso towar nilitum ke chihalat ikbom lo lapen labangso towar ga chihalat ke okol nilitum chot lapukali nilitum kardiglek the arong chot pukali dolamara pen How difluso lapen ang partame kadok awe tum tame labangso towar ke bang ikbom lo lasi nilitum pini nang litum along sitame kaningje nang ko kalam thegla puson hello nilitum along sarkar tum sitame BJP sarkar aphan heno punilitum pupe BJP sarkar mesen sitame nilitum labangso towar bang ke ha ASD Congress ai ki dohut mate Congress atum sila bangso towar bang ke footpath mangi pichot atowar sitame non bang ke nilitum kardiglek therong pen bang ke labangso a footpath aphan panong si MC sarlong pusitame chingki dambang ave la penang partame nilitum along kidam tang hostame nilitum ningchi the parpik pen puthot ake hai nilitum along ronsing lek the sitame alangli puthot nilitum along alangli kiklem bom hostame nilitum ningchi thelo lahaya towar sitame alang li nang hon bon po nang jinso pon po pose alang li BRCC klem dat pen sitame nilitum ningchi the pen si alang li phan ning kan si vedang bong baning kan hini vedang bong hetame nilitum ningchi the pon lo sitame alang li phan sitame nilitum sorsar da move alang li ta kiklem thek an bang ke claim pon lo puai phe sitame non bang ke nili nang litum along council ki claim ra pet mate council ki claim tum phanili ka chuning ri kang tu mangke ake hai tuliram rong hangsar la penang par sitame ningge chi thenai nilitum doar baguri MEC ake hai recharge stock bi alang li phan sitame nili ningchi thepar piklo labangso towar baduta nang claim pi bangawe la sinilitum labangso atowar ka chehelat ka chelenge phan jirlo phirlo la penang partame vecheng veri barikha chala sitame nilitum ke cycle bike sitame lasi nilitum labangso arling sinitum Dolamara pen rangsina pe report Karbi News. Longnit DCRF ang namarua long aronri pen sangtikipur chimid mi pen. Lasonsi kaiki sangti atrak ki pon theklor ta forest sai chetum theklong le asonsi chikrong det athe pudami langmili pen longni radagalong forest tum kaiki towar chuton kokpen tangka kirung asonsi theklong lapen kopia potsi lahai sangti kang hoi to malong forest tum kopia potsi tangka kirung lapen kopia potsi kinep nangje tumle potlo kang hoi to maphan ajakok pithurong Lasonsi Pinianarlo Silveta long longnit DCRF ang namarlo sangti ki phur along phirangke tum humrida non malam super pan bertamung ton pasana
আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin mopi putot berta longang tulo. Nijang Karbi anglong Amri constituency ki parlo umpanai pathua klamlong Amri Sport Association pen patir piponsi ing dengithom All Amri Volleyball Championship Tournament pangcheng pontanglo. Labangso Volleyball Tournament along Alohi Sarpuaman pen Dr. Clifton Jones Pangcho umpanai block PHC Subdivisional Medical and Health Office in Charge Chitongdunsi Labangso kapathuaman pidunlo. Jasimiat pet pen kachipaduk laki Amri Sport Association ane pu Matthew Stan lapen Kongchun bang Jolverin Singnar lapen ke umpanaya rong risui jangatum chirabdunsi mesen pen pidu ponlonglo. Kechengsi kapathu pon laki St. Paul A lapen umpanay United atumang bongsi pathu ponlo. Umpanay United tum chipaduk si kechengsi kapathu along chipahay ponlo. Difu manja kachaling ato warakung 7 mile along PWDSI campaign arlong ke koi amichin ki bikogojok hadagarat ke phirimi miang ang kile athe hadagarat tum aduk arniwang kang nimnanga jok cancer ki so kilong jangring the upusi hadagarat tum ningjipon lancho takali hadagarat tum kidu kidam chingdu chingthianta asor visetlo lapen perianta akemia velo lahai aduga bera jok moniratum anta clarbor chithan thelo lapen ok prananta kemi chithan thelo arniwangta sing jamason si pasi kongkang lopusi pherangkiang no ningje pon lasi la anakisong pulote karbiang longotul mas council tum bangso adimpen bangso arlong ke koya michin rongpen angtan ki bidam jiaphan hadakara tum karbiang longotul mas council phan chuningri padopon la arlong atuk si bang lo lasi tum ka ke chimuthalu itu beria long ke kade beta cancer bemar long et pusi tum chimutha dam lo hidame itu merapen chingwai long lelang pen ke angsong bang ni tum opine lamboy bate pine komten po lam pinam delang lasi nang tum la news 24 media person kai ma chuni ri lo lasi la so puthar nang tum angsong hai kaman bate PW department atum phan la so puthar nang tum pene lamrai ke pale phan nang pidam nang than pidam namun pidam ra laso atu ke padu di daya phan assistant bonai ki phan tum chingkiram hek pura tan phan tum kurbang thope lo nang tum choro park lo lase nang tum kibang pen itu meningarong wig lo athe nitum da pinya ni nang tum media person angno lam thi rara kisung ke boy puthak nang thanong dat po tamen nang ke nang tum kibang pen ajoni rara tum kisung ke boy ni tum kade bi nang thanong lo pen ke dak ni tuma arong batela hatmel ria bang ke la temon ke bang sila du ke pon lo saduk pon badate lahai arlong adu si inho arlo inoka arlo de putela ke tan si cancer be mar si la siri long ke long lapo tame lanon aloi koi misin mate ke sarmel lahai ki bia malik tum ke rada phama thati pir ma si bang ke claim lo la si nang tum lahai lam puthak ang song na pon pira nang than pira lahai adu ke pa bidat kali pada ta misin mate dapen ke thai de jia phan nang to na claim pi phan si ni hin pen sideng terang rong gampra ni men hemari terang nilih penang tempan di chunuri parti to akisu mageno da ladak han ga chutiki amta la saduk sidom atam la marala ki non biring la sotha ke la saduk sidom pan arbulok thalo arbo kilo kang seng selo ke man la pen ke ni tumge rong sor ke mas ka chiku pada abi ekela saduk si usamar ingnim lablo la saduk along aduk siang ho lo no kan aloge le lablo la pula tangte ro solitum thang chi ne tum tame doctor len me alem me matha lo tangte cancer ke bemar ke lo ya phan mane angring thetan busini tum ratum chi matha da Pinikar prime time kila pans kang ton paglam do mi thagmi kurang thu